សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទូរទស្សន៍នេកជនជាទីគោរពរាប់អានដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយផ្ទាល់កម្មវិធីហងមាសព័ត៌មានពេលប្រកួតទី 2 បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគ្នាម៉ោងទី 2 បាទថ្ងៃនេះព្រឹកនេះវិញដីណាចា៎នាងខ្ញុំហើយខ្ញុំខ្លួនឯងដែរបាទវិញកញ្ញាឌីណាហើយថ្ងៃនេះដោយសារតែចុងសប្តាហ៍ដីណាគឺចាប់ពី ថ្ងៃនេះទៅជាប្រជុំសម្រាប់អាកាសធាតុនៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងមិនសមមិញព្រំពេញភ្លៀងចា៎លិចដោយកលែងបាទតែគាត់ថាលិចដោយសារទឹកភ្លៀងវាមិនយូរទេបាទហើយតាមបណ្ដាខេត្តថ្ងៃនេះ តាមសេចក្តីរាយការណ៍ពីក្រមការងាររបស់យើងមកតាមបណ្ដាខេត្តនេះខេត្តភាគច្រើនថ្ងៃនេះមេឃសទុំបាទមេឃសទុំអត់ភ្លៀងហើយនឹងខេត្តខ្លះស្រឡះប៉ុន្តែលើកលែងតែខេត្តមណ្ឌលគិរីរតនគិរីមេឃកំពុងតែភ្លៀងចា៎បាទរលឹមតាំងព្រឹកបាទហើយព្រះវិហារបាទយប់មិញហ្នឹងគឺភ្លៀង ឥឡូវព្រឹកហ្នឹងសទុំរររឿងរលឹមទៀតហ្នឹងក្រៅពីហ្នឹងគឺមានកោះកុងនោះមេឃរររឿងរលឹមទៀតហ្នឹងបាទបាទនេះដែលប្រិមិត្តចង់ដឹងអំពីអាកាសធាតុសូមជម្រាបប៉ុណ្ណឹងបាទហើយម្សិលមិញនៅភ្នំពេញភ្លៀងមកប្រៅ កលែងខ្លះភ្នំពេញគេដែរប៉ុន្តែភ្លៀងតិចចា៎បាទកលែងខ្លះភ្លៀងខ្លាំងហើយកលែងភ្លៀងខ្លាំងនោះគឺលិចផ្លូវបាទប៉ុន្តែគាត់តែលិចមកផ្លែទេមិនយូរទេប៉ុន្តែវាកលែងខ្លះដោយសារប្រព័ន្ធលូវាហូវាមិនទាន់កលែងខ្លះទៀតលូវាស្ទះ ដោយសារតែសម្រាមច្រើនអញ្ចឹងហើយបានក្រុងនៅតែទទួលហើយទទួលទៀតថាសូមឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្នុងក្រុងទាំងអស់សំខាន់នៅទីប្រជុំជនមិនមែនសម្ដៅជូនដំណឹងតែសម្រាប់ក្រុងភ្នំពេញទេបងប្អូននៅតាមបណ្ដាប្រជុំជនខេត្តក្រុងមួយចំនួនយើងជួយគ្នាទៅណាកុំប្រមូលសម្រាមញាត់ចូលលូបាទកុំអី យើងជួយមកដៃមកជើងគ្នាទៅរួចហើយវាជាប្រយោជន៍រួមទាំងអស់គ្នាហើយសម្រាប់ផ្លូវសាធារណៈទាំងអស់គ្នាបើយើងជួយថែគ្នាទៅវាស្អាតទាំងអស់គ្នាទេគ្មានអីទេបាទនេះភ្លៀងមិនសិនមិញមកប្រៅទឹកដឹកមកផ្លែតនៅពេញខេត្តខ្លះមិនសិនមិញអត់ភ្លៀងទេបាទភ្នំពេញអត់ធ្វើស្រែទេប៉ុន្តែឥឡូវភ្លៀងញឹកចា៎បាទបាទសូមប៉ុណ្ណឹងតកតងបញ្ហាអាកាសធាតុ ហើយថ្ងៃនេះការវិវត្តថ្មីរឿងរ៉ាវតាក់ទងនឹងករណីឃាតកម្មលោកបណ្ឌិតកែមលីបាទខ្មាន់កំភ្លើងដែលតឡាកាបានយកមកសាកសួរនៅតឡាកា3 ថ្ងៃបានបញ្ចប់ហើយម្សិលមិញហើយបានសម្រេចចោតប្រកាន់ហើយបញ្ជូនខ្មាន់កំភ្លើងឃាតករនេះ ទៅគុកព្រៃសរហើយបាទលែងទៅផ្ញើកន្លែងពលិសហើយគឺបញ្ជូនទៅព្រៃសរទេម្ដងបាទដោយចោតប្រកាន់ទៅលើការប៉ុនប៉ងធ្វើឃាតបាទបណ្ឌិតថាប៉ុនប៉ងគិតទុកជាមុនហើយនៅក្នុងការចោតប្រកាន់នោះយើងឃើញថាតឡាកាបានចោតប្រកាន់ទៅលើអ្នកលុកដូរអាវុធឲ្យជន់ជាឃាតករម្នាក់ទៀតប៉ុន្តែការចោតប្រកាន់របស់តឡាកា ថាមានអ្នកលក់អាវុធម្នាក់ទៀតតែមិនបានប្រាប់ឈ្មោះហើយក៏មិនទាន់ប្រាប់ថាចាប់ហើយនៅអ្នកលក់អាវុធហ្នឹងព្រោះការចោទប្រកាន់នោះចោទទៅលើឃាតករដៃដល់មួយចោទទៅលើអ្នកផ្ដល់អាវុធឲ្យមួយអ្នកលក់អាវុធឲ្យមួយបាទយើងអត់ដឹងថាតើអ្នកលក់អាវុធនោះជានរណាបាទដោយសារតែតឡាកាគេអត់ប្រាប់យើងយើងក៏អត់ដឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយតាមអត់ដឹងដែរ ចា៎បាទអញ្ចឹងអ្នកលក់អាវុធក៏ត្រូវបានចោទប្រកាន់
hay khiết tờ co đây đó có bàn chọt và cắn rụi đoàn hai đáy hay bà chun tờ cục lý rồi bà nế hề xong chùm riêng chun bà năng bà ca vì bọt thầm ấy bà năng hay à vây đầy dương rung trăm bà to tiết vang nôn khám hào nâng bác cứ nâu bê lè xe mặt tờ cách nâng nhẹ xa rao chú riêu bà mô thoát tăng ai kia xa cục quán bà cảnh chóp chẩm lao ấy nữa thật ta nè ná nâu bị cỏi nâu tần năng mùi tiết và nâu tần năng mùi tiết để bằng hai ở chỗ ba hai mà hai chuyến để chọn đăng một phần nè ná nâu bị cỏi chẳng bàn đây tha mình men tay chun đầy đo mà nhẹ tê để thừa đường đi cứ nhẹ đầy đo lấy con tê từ tôi bình chia pin nè na mà nhẹ hai nhẹ nâu bị cỏi nữa cứ chia mê khlong phân bà con chỉ nét bình chìa chỉ nét nâu bị còi bà chẳng nhóm của chồng đăng đây luôn nè phần tay con là thứ mấy bờ khi ở toàn phép mà giờ mấy miền miền nẹ tù dạp một nhóm thả lưu thi hết ấy ban chia sẻ mặt tới cách mình prom bằng hai rút phép nông camera sở mặt tập hiệp có chồng đăng chưa ra bộ kia chồng đăng này lưu thêm dư được mà hai chuyên này ọt còn rồi dáng lắm khi ông tài dư nhiều mới chọn bàn chiêng mọi anh chưa đâu nhiều một sai ba đăng bắt to chọn bàn khá à bộ khi ông chọn bàn cả na nhiều sai tấu nhiều đạo rút hiệp tấu vì si đừng sai đường hai luôn nhé mơ rút hiệp việc căn để chữa bạc sẽ căn mà hiệp rồi bo chuyên này đó này vận tay thứ mấy dư việc bắt po càng kết bao kì nhóm của ban gặp được quạt chân bình thường chân ban người ta chân là những vị ai khô một vị bình lý dưới cho mấy ban vị ọt ập bằng hai dường nhóm ta men khô một vị kia thì vụ kia tôi càng kết sự kết và to nè nâu bị coi bởi sân giờ chọc tầm mà rưu nó kì bằng hai nhá cho khứ như cô thân lại lại cho cái lòng mô tôi có bọt là mưa phần ấy lòng mô kì miên camera và rước kì ai một trong liềm anh nó kì ai của anh ăn miên ấy theo càng kết và hoàn là thầm mưu chìm phò tàng vừa nãy giờ lại cho và vận tay đời xa nít kỳ tàu càng kê bà to chẳng dưỡng có miên sức nông ca tàu dọc ở quấy đấy khi cầm phung thế kê ách cầm mạng thì xong chia sai bằng vốn á tìm tiền tự tu chọn ở khi hiểu cứ khi trong ban chiếc bằng vốn điện và ở đây đi phù hợp lúc nông ca chuôn rồi ban gọt bàn prap hỏi thả ọt miên trời lẹ tì tại chóp cái bằng hành đang ngồi và còn là tha về trâu cà phê về lía này ca bằng hành chẳng phải đó bà chẳng trom ọt sân đó trom ọt hai mà sao mình miên giật trây mà nẹ tu dạp một nhóm chẳng có tham mình quát được biết cái hào tha quát chùm nư bài cả thà chìm nưa bài put tùm nì chàng quạt tu được sạp thà lúc đó thì khi nhóm chọn chụp đo bọt dầm phía chun lúc đó thì rương ca bất chồng bút sống cung bây là miên bất ca thông nít ca lăng khi nhóm nâu tè ọt sọc tì khai khi nhóm kết tham miên tè hong miên mùi đồng bây tử prap oi mà hai chôn bạn đăng thà dương put tùm nì nâng trâu đá tư na tiết xâm ra bà tì bỏ dương quạt thải chân ai khi chúng ta vong sấy khi nhóm tẹt tông đường vong sấy một dùng phía lư tu tu khi nhóm ai tẹt tông đường đường à bay chấm nưa chân ai gà tha anh nâng hà tha put tầm ni cà ti túc khi nhóm ọt ai tê bàn tay đời ra vong sấy tu tu tha khi nhóm nâu ọt sọc tê khi nhóm chọn chụp lưu thi đập bay bằng hai nhà rừng bất nâng sầm lạp sầm cung dương đại tới mức hai ơi và chưa bồ rót bao dương rùm rùm khi mấy bạn ăn sọc còn dễ trắng nữa nhưng ta lâu che đời ra tại chọn tại chưa nhưng ta cho mình tự chụp tu ấy kịp xây nhưng ta ót đi tầm mũi nâng cút tầm mũi nâng cút hai chọn chụp đặc nhóm mũi cút nhưng ta lâu đời ra tại còn tự tu pế nhóm sốc cho ta nhóm chăm chụp bằng anh bị nhóm sai toàn bực nâng hời bà bà tay nhóm mình men vô một đặt sai toàn lưu cái chọn tu tu tì và tay nhóm chụp quạt càng cáo hay chọn đăng mưa thả ta quạt tu tì vậy mày bà nãy lúc nè chăm mưa nhóm chụp quạt coi việc sai chóp
thả ta quạt tuột tia mạch bà đầm bầy ấy đằng bà chân chăm khi ông chủ quạt bồ đầm bầy trong đằng cà bớt toa tài chủ toa tài chủ và hãy đôi giờ rương rau bánh hà vì việt đây thi cái lòng màu chân khi ông bàn chùm điệp hoài thà dốc ai kẻ xa một đo khi ông bật mến phần tay mình mến và có thá hòn mi chập đám bàn tôi tui lại cái giáp sai liền mày và trâu tế tôi đo cổ đáo hay trâu tế ở group bộ phục nè đôi chì rương ta cài ô môi chân khi ông chụp nẹ một đo rồi hơi nè một đòn môn nâng prap bị rương trên môi chô pi mà đai bò quát trong ban kỳ chập đã cục đổi xa tè rương rao đây thì bò bốn ai bà cao hình chà quát dây trên môi chô pi chân tao đó tí bòm phốt nhâm thà ở lâu ạ ấy chẳng cho mỗi công càng yên nhâm tao đó là phê tử đó phía kia mà kháng kỳ dây tao chỉ rương xì bình chân nè một đòn khi em muốn mình bò quát thà nè anh nè dây prap khi em trăng thằng hót ấy và đó là phía khi em tự đắng bạn đăng thà hả mấy lúc anh mà dây lạ liêm khi em vô thật luôn anh thấy đọc với tí bẩm phốt này anh tôi huông hay trong ban là bọc cái đấy nữa chà nhưng ta sẽ đạp tới mưa tì tăng toa bản đăng than nhẹ khá là một đo khi em muốn mình men bọc con thằng này anh tới ấy chẳng bạn khi em ta ở đây bộ khi em cả nà thư bò là miến khi em chọn ôi ta bây mất tụ tiền này chuyên bọc nhóm để tôi sẵn á quạt tụ tôi bán cáp bất đi và ấy cái đó ọt miên sọp là na ọt miên khăn là na hay ọt miên tụ tôi bò là miên kì khăn khăn tam kì kì sọp sọp tam kì lưu kì chê chê tam kì ọt đi và nâng xong chùm riêng chun và nâng chùm với những bì bò là miên để chùm xài tới cứ bài hạp để chạy xa đây nếu không xong cung đồ bỏ dự và chẳng ai lâu tẹt tông đường đường quan sĩ để quạt tha ca tu tiê put tùm ni để bờ tê bò dương nâng đa thơ thư mấy ai thư đầm bay thư dạng mấy đầm bay ở bờ tê dương ban sẽ cái đây sốc chà và miên son để phép oi che sẽ lạnh kia ruộng ruộng kia và đôi khi lúc Barack Obama và thiên đế tập đây ra đó đầm đây nâng coi biết để miên gặp banh và ha đó là hao được không đoạt ra đó đầm đây nâng ai lâu nấy Obama chen mốc mó bằng rút bằng rùm oi bởi chiếc bộ rốt ảm lịch chẳng ơ tôi chết xa lành cái này rút rùm cái này công rước ơn cái này công rước ơn pui xa vậy á, cót có bà ca nhá chà tôi bây bà tìm hàm nay cho cái thấu ca chẳng cái thấu ca xa lành bởi chiếc bộ rốt cái này anh ba bà năng khi mình là na cái nào bị khả mai xa lành khả mai tế lũ ba ôi na cái xa lành dưng chẳng bàn ta bà khả mai dưng mình xa lành cái này phóng tôi bạp ôi bò tế chui xa lành chắc là ấy bây bà bún bà ọt sẽ lành nếp vắng nâu chú mùi nếp bản chè ọt bà tê bà chân khi ông miền ấy kia bì bòm non chong ôi khả mai nâng khả mai chè sẽ lành nếp rụp rụm nếp công rụp công rực ơn nếp công liệp bò nếp bà rụt nâu khả nông xuống cung xoan tịp hiệp mùi miền bà nhà ấy tâu nè dây nè lượt tộc miền bà nhà ấy tự đọc lại đôi xoan tệ vi thi miền hằng xa bà nắng miền ấy bà chọc ê văn bà vô lùi tàu bà tìm ra chọc bà chọc bà bà hay tỏ tàu mà sao mình đi rương tục sau à nất ở xô chùm bục mình để thưa ôi mà hai chân bàn tu được sắp một nhóm chỉ trơn và để mình bây nè nếu ai khách đó tầm lại kia đi mà đây bàn sạp cho tôi là bốc bàn sạp tàu tiên hai bàn sao tôi côn bây nè cần đau cần đành bà nó giả thom nè lúc nè nè xong chìm điệp bật thèm tiết đời sao hông biết nhóm mà sao mình sai hai bàn tay à lâu xong sai mà đoàn tiết mình chẳng bây nè đi rút nâu tại khăn ông bây hộp chọc bì khá miên bì khá ọt ai lâu bà bốc mà đây sạp cho lọ tiết nếu phía đây là ổ bốc bàn xa lập tàu hơi trong cái đó đây là ả nạp chiếc ba đồ bọc thì ổ chàng bì hơi ổt hiên trắp nạp phương chết kháng tha lập bốc xa lập tê sọc chất ôi sọc sọc chất sọc lập bốc nếu không tôm nó cầm sọc ní ôi rồi nuôi bệnh buôn phèm thay hãy xưa không nên nâng tha hẹt ấy khá mùi bàn chiếc mình phốm phép nạ sọc ổ kia đăng tha lập bốc khá mùi xa lập đăng dầm đây bọc mê nhưng dây mà vậy mấy những dây thà
ban chỉ khi ông ở hiện pram nè phum chết khang nâng tha lập bục slap bị pru cà pi mà đai slap khuôn ban từ pram nè phum ở đăng kia chập đam đinh cru sa phôn khmui nâng đinh chênh pi lại phum nâng phum nè cây cỏ lấy mi lập bục ban slap nô nông tôm nô cầm sót nuôi slap bay buôn phèm thằng ấy lăng soi hầm ở hiện phèm kê tê phu khai pi lại phèm tấu kê đinh khi tặng bay nè mình đang chia từ lúc nào vậy nè phần tái comment tặng bay nè đi ấy lâu tàu ban con đi buồn hạt mê về âm khai đang vô tàu chỉnh chậm bà vô tàu chỉnh chậm mà sao mấy miếng kia tu sắp cho mình tay chiên rọc quan nè đang bay trong ban comment nhưng vô tàu chỉnh chậm bà anh đặt mệnh tên khi ông mưa tàu anh đặt môi say tặng pi hay nâng con pro này nè và khi ấy bị lệ lục bục sạp tàu hơi ở hiện pháp nè chết khàng hơi sốc chất tình nâu tôm tu mùi sốc chất băng à cà su nó ở trái bị sọp lục bục đẹp như người đã đẹp nhưng tàu hơi ở miền ấy hộp hơi liệt tàu thật tình nâu bây đà tập bè lại chứ ấy chẳng tàu ăn được hộp bây chứ hộp á nè và hơi đã là bị đáp khnien dây ban ở hiện pháp này sọc chân tấu ban đằng tàu khnien hay khnien nâng cru sa này cứ gọi ta cru sa bên nết trò tàu ru nấu ti cái lại ót cầm nót khnien ti tăng bật bọc cọt hay ru nấu đời xa tại ca đa phư ca nghĩa chỉ cam mà co sầm non cam mà co chầm ca rồi có ót miên ấy thứ đa bê ăn được phò bê chứ bê hà sập chưa nên lụt hay mà đai slap tới đôi xa thì phim cái đó tàu dạ này đây ai cả ta chỉ vứt cần biết cái chữ đa nâu và nâu tận đây tích nâu tận non tích chẳng đa tận nâu còn đa pre đa lấy chẳng tới hay cầm ro nâu nông phun ghi bàn này phù hợp đây kêu và chẳng tận nâu nông pre chẳng tới và nè tầm khăn nát từ lưới comment chẳng bay nè trăm tháng ấy đấy nếu lập bục sập nè nó sốt chân vô tăng tụt cột hay tụt đấy nó khi đấy nó băng mặt hàng nó lập bục sập đấy nếu tận đây tụt chào tụt và tai u u tao với soi khăng tao sang khăng tao đó là pin nè sọc cái đào một chiếc cái thật thung khăn soi gì kia nè câu nè đang hướng đào pin xua tao tăng lập bục nhôm sập á lập bục sập pin cá bay buôn phèm ngay vậy mấy con bom phèm cái ọt hiên phèm có khai đôi lục môn tiền lại đôi mà này và lại đôi mà này hơi bây giờ sẽ làm vì chỉ vật cô xa đi để làm mà đáy bên chư khuyên lưu cặp phía ba khuyên ấy cao bị bộ phá đấy hay đừng cô nữa đau ta đốc ta rưu chư thăm đam chứ ôi mà này thật và phần tay viết xa nào mình miễn và đáy có sạp bạch thầu và hay là bốc này tiết không rộng xí chỉnh châm côn tệ tọ ru một tôi mau đi miền chủ ngư và trăm cai khi miền ấy chia ba côn này không tạ đa rồi đam chơi đam ấy đam mọi lập bục hồ và khánh bàn chia tại ti ti bồng phốt lập bục sạp tạ tiền và ba phần tai lâu nít khi miền chẳng bay nè tàu bàn con mê ở vụt hạt nấu khai đoạt nạn kỳ dục tàu chỉnh châm hơi và dục tàu chỉnh châm ba nít rừng đo cầm sót tàu bọc rô xa mũi nấu khang khai đoạt nạn kỳ đi hai mũi tiếp nếu khang khai bắt tầm bò nếu khang dùm bơ lũ nè nè lúc nè vì à xô khá mê xây mà nè tiếp đe lục bức mà đai nó vô tới cục vọt cháu đi cục vọt cháu mà vô tới cục vọt cháu đời xa tại con tôi ní gà ta đã biết chụp ngư bị cầm nát à tuần này tuần chứ nè hãy vô tới chọn cầm má đạn nơi tao chưa gần đào bây hay đặt à cương liên à cương tóc cả ta cho nó ôi nơi liên hay cho cháu là nâng không ai xây ở dụ và hai chiếc bây cho nằm và dòng vết bằng phút hay ở trên này dây tê chết tự dùng hay tự cho cháu là nâng tức vào mà ngay pinh và hãy kia về được biết tuần này tuần chướng nữa nè hay mơ lúc nè và khơi nhanh chăng tao dừng ấy mình là số và nên hơi tròn trắng á hay tôi bây giờ na cả đói là phục mà nay cô na tay à số chịu vật mà nu bà về đây nè bà thường bách bởi việc cao mô bị trắng ngày lâu nít cái ta lâu kháng vật lý này
bây cái ta prong vô tao đại nơi na đây nè mờ cha cùng bàn khơi toan cha cùng bàn khơi tới chọn trâu nô khnông prey nương chơi nít đời sa đây mình chơi ngay pi plau bà man đời kia lưu sầm lên sai dùng cha hơi hơi tục tục cả tai chua ôi khnì liền hơi xua tan liền man bà man ngay nương ngọt bà thái cha si ai à sô mình tên mười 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 rương giờ mình cha cứ bà tam mà tất cả ba này đăng tha của ma ray rong kro mà nè nít tờ tài dụng bay chieng bay cho nam tề hay tờ bàn phụng mà đài nưng dọ tờ bấm bọc bong cháo là khnông prey lơ khnông phnom sầm pơ khu oi sầm về chỉ phun pe đài đập bon nưng cứ po pe tờ đói sát prey cột bọc phe tiền bàn tay chia sầm nàng là ó tờ bàn bong ôm bờ chia bờ rót hay nưng sầm tất cả bờ tè khơi toàn pe về lìa lục mây trên lý mây pon được có ba rót tờ ba phnom sầm pơ ba này đăng tha hết can nít cứ tờ bàn bờ chia bờ rót đài chụp nhiều tờ sờ cho một cẩm san nơi đập bon nít bờ tè khơi khmer sầy khang lứa ca pì mỏng bấm bấy nưng sam sầm nít tì bực hay tì đập pì hay cả cả đà đài tì tăng nít thật nơi khnông phum sầm phum phnom sầm pơ lịch khum phnom sầm pơ sọc bàn nón khát bát đập bong lục mây pon bàn to tha ca bờ tè khơi nít cứ cụ ma ray tờ bàn kì cho còn sai vừa chỉ ong răng cha đã ao kê nơi tin đu tai mình này anh prom tiếng miên đập bò khmer lên mua chấm nuối nơi các bài răng nâng phong đài thưa ở miền ca chụp áo để xa khmer này nam mình nét nơi các bài ở cụ ma ray rụng nuối lời tam prom phố pi bờ chi bờ rọt đại lộ đô nơi trường phong ba này đăng than nơi mong bờ hai chi prom pi prom môn pe khát hai nâng cái ban khơi mà tô song cửa mùi kêu đại miên mình nu đại miên ở mình nu pro chi khnề pin nẹt bạn đục khnề lang từ lưỡi khnông phnom sầm pơ nỉ prom tiếng miền ở khmer say đục nỉ nừng cùi trong cả đá phong đời kia ở bàn đằng tha chun tiếng pin nẹt nâng vô khmer say tơ bom chào bạn nỉ lai hồn đòi pe miền cao nhẹ phá bản đằng hay lục mê pop bàn ở đằng tiệt tha cụ ma ray đục nỉ chi mà nu miền cai sầm pati ở cụm lệ cả nẹt tê đòi ở trường đáy cứ cầm răng ở ruột hay kê nâng cọt cao sầm bay tan dây cọt chanh đáy cứ che thể dùng tại mình giang bản nô hay sầm tơ cây mình to tha ba chậm bom nỉ đòi mình đằng tha cụ ma ray đục nỉ miền ở bụng mà đai luôn nơi khnông phum na khom na nu te đai sa tae khmeing cha khmeing srei nung kon jai at cheng teup samatthakich ban prakol tae oy khang anya thok khom dambei nuom yo kumar rei rong kru tae dak knong mancha mondo kumar komprie khat bat nambong mon to tiet ba pakam ba pakam ba khnyom chue chea tha praimit tu te nei chun dae ban khoei rup phiep nei hai prakot chea nung skoal hai neak dae thlop khoei nha neak phum ruoh neu chmuoy khnie prakot chea khoei skoal hai bà khơi school thà ta cô ma tôi ní chỉ cô nọ ná nơi phum nà bà chân xong nhận nơi khang spell luôn đôi con nơi khang bắt tập bóng school cô như thế hay là bụng với chiên nà bà ấy lâu ní xong ôi khang nó cô ba dương vô qua tôi mà chạm một đôi môi tôi thưa bon đường ná chạm đôi của mình ơi bà sân chia qua từ đọt cô từ ấy là lâu dương khiom nâng ao cầm cá nghe khiom rực nâng chọc cạp sái ao ao dọc đầu đòi khmer ní mà đầm bầy ao đằng thả tá khmer đại pì ca pì cầm na gật ní khmer say ao dục bầy chăn em mày chạp bầy chăn em à vô tận đạn nâng nà hơi bà dương nâng ao đầm bầy thượng bồn chôm mùi nâng khmer say đòi cầm sọt bà pì ca hơi thì vô tôi bỏ bong chào là hơi tiếng ru cha bà chọn rừng chào thì tiếng ru cho vào sân sắt bà rơi màu nóng đắng khi cạnh mạch tiền cả khi luôn mạch tiền ai tục bà này thật tục tục cả ta lên nơi khá bài khuôn ai ta khi lên nhưng mà chạy mưa khuyên tiền vô ọt cả thông cũng đang ọt rụi hộ lục rồi chạy tầm biên đó nè tích vô tình này tâm nhưng khi nhung cái này lục ở đợt thì bà chỉ bầm nón tha mà là cái khơi cái vô tình chấm ta kể là cái vô tới ta phải ai bầm nón đứng đây hay còn tình này đợt tây khơi nhà nó tân đăng hà bụng mà đây còn đặt trận mà lên lục hai thuộc trận vô con ta bầm cháo giang hai bầm phốt co piêu niêu sôm rốt sập rồi chun là chui chấm con khi nhung phong tập vận động ta bà có cái chui đấy bà anh ấy ba bên tên đòi tam giải thác bà này và năng ban hà rừng ngày nay đôi giờ cũng sọt cũng sọt bay nẹt nơi nó thả lâu mê đi cho bụt còn đi bụt hát dồn chậm đã bạn để lâu nay mùi tiết lâu mình đang chia vô tuần đạn đâu mà chạm một đô là lại dành chạm mùi xanh á đừng đạn đâu chạm đô của mang công ty khai bạn đóng bòn ta chỉ từ tới khơi chân chân ấy bờ cả các bạn có hòm khơi như ai chờ nâng dột từ bày bạch thay là xa nó không một đô là ai và hơi chỉ từ tới khi thuộc tại sai bộ đồng minh này rương cầm sọt chẳng khang cả các bạn của hòm Campuchia hay coi về để đăng đòn sầm này kỳ thể bẩn đất
lục ao cả các bạn nâng nâu càng khai nâng cứ vô tự đạo một đôi nào trầm trâu à bà chỉ tu tư chẳng bà ta hả lâu dương chẳng vừa tam đàn bà to tiết thả ta không ấy ní trâu bàn vô tự đạo nơi này bà dương bà to tự rương khuyên chà con ở rương chi bàn to tự tiết ní bẹp hôn cho mùi nâng dụ chôn bài tháng năm bàn lãng tự lừa đậm bộ tế hơi bầm rong lột chênh bì chôn tì bì cho một cọng hay hạt cá ní bàn bằng cọ ở miên chì cạp nhạp áo tự đọc bông bộ chìa bộ rốt này cọ đồn nơ cơ bài cả lãnh cạt hạt tăng bì ở đó được dạp bê bì mỏng chà bàn đi thả ở hạt cá ní bàn cạt lăng tăng bì mỏng trầm bì nâng xam xâm nị tí giúp ngay thì đọc bấy khai cạt cạt đá ta mà đòi phá lơ lê bì bòn bì nơi trong nơi bà lờ vến thật nơi khăn phùm xlay rồi lướng xong cạt tất khá khăn sáng sọc dù bà chôn đại bài tháng năm chúng mô thạp tuần chả dụ đọc bà mùi chả năm xin nạ nơi bà tế cạt hạt kháng lư bà phô bò đàm yên nơi trong vinh cả lãnh cạt hạt bà nội đăng tha dù bà chôn kháng lư nít bà nhìn tháng năm ở dạp bê trật mùi chả năm một hơi nâng thlop tơ mình đô lọc tơ đại về đại tận đọc thế nừng hai cái lòng máu dụ chôn khẳng lơ cứ thọp phơ cá chỉ bộc lực chập camera ao cầm hôn ai cái chôn mũi ban cả là khai của ban so khnì chôn mũi nâng mật phe đè chộp nơi mật đôi chôn mũi khnì hai ban tranh bọc ao mật tô scopi mũi cương đòi mật phe luôn ao đạm mật tô xì trái nâng trụ cương nhiên chôn mũi khnì chả đời xa tại ở prapra cương nhiên lơ cầm rất vừa dụ chôn khẳng lơ bài tháng năm rồi vừa rồi viết ban vì cần chọn việc bằng uội bài chặt trái hay rút trên từ cào phe dọc sai cầm vắt từ vì mật phe đè luôn nơi phe chật khnì bản đảo ở bay cơ má rồi còn là từ lần bộ tết chọn tí pí tới cho tao nơi cao bằng căn đây đậm bố bầm rong đừng lột cho một cầu từ ba này chất kháng chui luôn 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 thả ở cho một cầu bên mau cùng cật clay ấy hãy plem plem nút chị đôn được bao nhiêu vật chôn để từ cái vi bay cơ má cột khẳng chả khẳng hay ban sai ở chê chê anh chẳng hết nè từ vừa ở nhiều vật chôn bay tháng năm khẳng bạn đào từ chỗ đậm ở trong luôn pí đóng bầm rong cục cho một cầu từ mà từ cái ham khoát thả cùng ao to to cho mùi nâng nhiều vật chôn bay tháng năm tiền ấy man chỉ pi mang còi móc tờ dù chôn bay tháng năm bán plot cho tờ bằng cành đài với hàng cùi sùng cộng nơi lừa nằm bồ đẹp nung trả lời này dương nghĩa tranh về đường dù chôn bẹp pon ở khăn ông cả đàn này bay tháng năm hai nghĩa tầm mơ ở đường ra được bao dù vẹn này ở khăn ông cả đàn này crew thanh nạn cho ra cho mình mà đón cứ miên này đi với cái mây mình nè bạc đồn dân tiền sập vắng tự bọc đồn nè đại bu chạy plus bảo chúng nó trầm con hay có bàn to bọc đồn dân chúng nó pi cương bàn to tiền chả cứ này đi với cái mây mình nè sập vắng sát bạn bạc đồn dân tự bọc nâng rồi nè đại bu chạy plus bảo chúng nó trầm tiền chả hay có chỗ tự bọc nâng ở đồn dân pi cương tiết bàn đà ở rong ca khôi khát phong đá hay hạt cá nếp bàn cả là nơi về liền mong đọc giúp ngày tị đọc bay khai cắt cả đá tôn một trong hôn Japan Moto tam bản đảo Pleur Pramani vốn sân cắt bằng kinh con muối khăn trong cam mòn propo đã miết ban để đăng than nơi môn pe cắt hết cái ban khơi nề ri bay mây mà nét bạc rồi dồn lịch sĩ cha chi s bay rồi po sót vừa đầm nát tam Pleur Pramani vốn tự đại pì trên tới bông nó không bươn lươn nâng sờ vầng khả đại mà đo trong nơi cắt hết nó cứ ban rê trong cốt tập bọc nâng rồi nén đại pu chạy Pleur bảo trong nôn pram tiền cha hay có ban chơi tập bọc nâng rồi dồn mà cô rồi lá po tập prạ đại bạc bánh chả tư khnía cha trong pì mục bên tổng hằng vừa ao rồi dồn cô rồi lá tịch phân này khẳng mục tại rồi dồn bằng có quạt mình ban chốt tê cứ ban bao rồi dồn bỏ tập lập cái ao lang tập lừa ở trên trang play chơi tập bọc nâng rồi dồn mà ở mẹ sẽ đẹp po tập prạ đại mà cha kê cho cháu tập lừa trên trang play trong po trong hiên khẳng nằm mình đang ao gặp bật mình tết tờ bờ rồi dồn bằng có khôi khát phân này khẳng mục bao tập mục lên ruột mình tay sầm nàng lo trong tham mình ban bằng co cô thân tập đó ayu chi vật bỏ nô na mình đẹp tê hai cái ao tê cắt hết phe kỳ khang chôn bằng có chả ban một phơ ca cho trẻ chả đồng nang khang rồi dân bằng con nó quạt ban một cho trẻ cho mùi nang khang rồi dân cô đờ la hay nâng rồi dân mẹ sẽ đét đòi son xong nó tơ rồi dân cô đờ la nơi tật prạ chầm nuôn bay rồi đờ la hay nâng tranh thay khôi khát tật can rồi dân mẹ sẽ đét phong đá đầm bay mình chập rước nên nâng cả lành cả hẹn chầm pua rồi dân hai nâng chôn bằng có tơ ban smart tật cách nom luôn cho tơ cả nhà lấy cho ra cho pleur cốt đầm bay đó sai chỉ mình to tật tam pleur chập ba xong bữa chập bữa nắng bộc nàng đại chưa đây chà bộc nàng đại bà đại tiệt tượng bộc nàng đại nhưng mà sầm mánh đây là hàng phía kỳ làn bộc nàng đại đại bờ ly dọc từ đặt nâu non ca là than cô ba đi thân đi nông pính hơi sờ là con nông pính bên này chỉ prạ bùm buồn rồi đô la sao đó làm đấy phía kỳ hàng làn vòng bốn hàng làn nó còn tụ sập một nhóm thà hạt ấy pin này càng trong vùng buôn đôi được là hơi bay chia tờ đôi cái này pin này vùng buôn đôi tiệt chân làng mà còn bay làng còn bay hai cọ tầm con lưới buôn liên điên nơi
នៅលែងពលិសដើម្បីអោយគេថាក្រោយពេលដែលការត្រួតពិនិត្យទៅឃើញអ្នកបើកបរនឹងស្រវឹងហើយធ្វើឲ្យប៉ះពាល់អញ្ចឹងអញ្ចឹងដើម្បីមានគាត់មានទោសហើយមានទោសគាត់ថាគេមិនយកដាក់គុកគេជួរហើយតម្កល់លុយ បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទូរស័ព្ទមកប្រាប់ខ្ញុំពេលនោះធ្វើឲ្យខាងនគរបាលចរាចរណ៍ក្រុងភ្នំពេញបាទបានឆ្លើយតបប្រតិកម្មមកវិញថាម្ចាស់ឡាននោះគាត់និយាយមកគាត់អត់ដឹងអត់មាននគរបាលចរាចរណ៍ជើងគោកឯណាមានសិទ្ធិពីនៃក្រៅពីផ្លូវច្បាប់ហើយក្រៅពីសាលាក្រុងដែរពីនៃនោះទេអញ្ចឹងគាត់បានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាមិនមែន នគរបាលចរាចរណ៍ជាអ្នកពិន័យទេគឺក្រុងជាអ្នកពិន័យព្រោះពិន័យវាមាន2ដោយសារការចេញអវិក័យប័ត្រហ្នឹងទី1ខាងមន្ទីរសាធារណការចេញអវិក័យប័ត្រហ្នឹងឲ្យសងការខូចខាតហ្នឹងគឺ900ដុល្លារចា៎ហើយដល់ពេលខាងមន្ទីរសាធារណការចេញ900ដុល្លារហើយរួចហើយអវិក័យប័ត្រហ្នឹងទៅខាងក្រុង1ទៀតសាលាក្រុង1ទៀត ពីនៃពីលើថែមទៀតពំមួនដុល្លារទៀតអញ្ចឹងវាឡើង1000 8ចាអញ្ចឹងគេពីនៃបែបនេះដើម្បីឲ្យអ្នកបើកនឹងរៀងបើថ្ងៃក្រោយកុំឲ្យប៉កែស្រវឹងបើកបុកអញ្ចឹងទៀតបាទគេអត់គិតថាអ្នកឯងក្រអ្នកឯងមានទេប៉ុន្តែគេធ្វើតាមច្បាប់ដើម្បីឲ្យអ្នករៀងបាទប៉ុន្តែថាអ្នកដែលទេមកនឹងគាត់អត់ដឹង ដែលជាចោទថាពលិសជាអ្នកពីនៃទៅវិញអញ្ចឹងខាងក្រុងទីដែលពីនៃគុណជាពីនេះបាទនេះខាងនគរបាលគាត់បកស្រាយអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំចំណុចនេះដូចជាពី3ដំណាក់កាលបន្តិចដូចជាធ្វើឲ្យវាថានីតិវិធីស្មុគស្មាញបន្តិចបើតាមខ្ញុំមើលបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនមហាជនក៏យល់ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងដែរគាត់ថា ឥឡូវពីនៃក៏ពីនៃចោះគ្នាទទួលខុសហើយប៉ុន្តែបាច់ចាំមន្ទីរសាធារណការចេញផងសាលាក្រុងចេញផងមិនក៏ពីតំណាក់ការចឹងធ្វើអីបើថាពីនៃឲ្យស្រេចពីមន្ទីរសាធារណការចេញទៅឲ្យជួបឲ្យទៅដល់ប៉ូលីសដាក់ទៅសាលាក្រុងបន្ថែមទៅហើយណាមួយមន្ទីរសាធារណការក្រុងនឹងវាចំណុះឲ្យរបស់ក្រុងផងចាបាច់ចាំពីទេចេញតែមួយ ដាក់ទៅតែម្ដងបើថាមកពាន់8000បន្តដល់ពេលចេញទីសាធារណៈចេញផ្សេងសាលាក្រុងចេញផ្សេងអូអូប៉ូលីសឧទាហរណ៍នៅប៉ូលីសគាត់រក្សាទុកហើយវាទៅការរក្សាទុកអីអ្នកឯងទៅសេវាតិចតួចទៅទៀតវាពីរបីដំណាក់កាលអញ្ចឹងឥឡូវបើថាបានជាចេញច្រកចេញចូលតែមួយហើយដាក់តែម្ដងចេញទៅកុំឲ្យគេឆ្ងល់បាទចេញតែមួយនោះអង្គទៅ ទីសាធារណៈការវាយតម្លៃហើយបើជួរដល់នឹងទៅក្រុងទៅហើយក្រុងចេញមកតែមួយនឹងឲ្យចប់តែម៉ងទៅចាំវិក័យប័ត្រ2 3 ឬអីនេះតែនីតិវិធីវាធ្វើឲ្យវាមានស្មុគស្មាញចឹងចេញតែមួយចប់កុំឲ្យប្របាក់អ្នកដែលគាត់ដែលល្ងងគាត់អត់យល់ច្បាប់គាត់ឆ្ងល់គាត់សួរមកខ្ញុំគាត់ថាអីនេះមិនបួន100ហើយឥឡូវមិនជិះថាពីនៃពីលើទេហេអា900ទៅពីនៃនឹងហើយអេមួយទៀតនៅខាងក្រុង នេះចំណុចទាំងនេះដែរវាបញ្ហាស្មុគស្មាញអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនពិចារណាទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណឹងទេបាទហើយខាងនគរបាលតាមពិតទៅក៏បាទចរាចរណ៍ជើងគោគាត់គ្រាន់តែជាអ្នកប្រតិបត្តិផ្ទាល់នៅនឹងមូលដ្ឋាននឹងទីតាំងតែតកតងអារឿងចេញវិក័យប័ត្រសាធារណការផងក្រុងផងអានឹងរឿងរបស់សាធារណការនឹងក្រុង ប៉ុន្តែមិនមែនជាកំហុសរបស់នគរបាលទេចា៎នគរបាលគ្នាគាត់តែអនុវត្តនឹងដល់ពេលធ្វើចឹងទៅអ្នកដែលទៅដល់បងគឺពទុះទៅលើនគរបាលចរាចរណ៍ជើងគោកឯនោះបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យគេពទុះទៅគាត់ទេអញ្ចឹងមេត្តាច្រកចេញចូលតែមួយទៅតែម្ដងចប់តែម្ដងទៅបើថាពីនេះពីដងចេញតែមួយចប់មកចា៎គាត់ងាយយល់បាទតែប៉ុណ្ណឹងបាទ បាទសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងយោទូទាំងនេះជូនបាទឥឡូវនេះសូមពេលសម្រាប់បន្តិចបាទទៅទៀតយើងវិលមកជួបគ្នាបន្ត